Yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliad allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd, ac roedd ysblander yr arglwydd fel golau llachar o'i cwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am eu bywydau. Ond dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw, Peidiwch bod ofn, mae gen i newyddion da i chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhob man yn llawen iawn. Mae'r achubwr wedi cael ei eni heddiw ym Bethlehem. Mae'r achubwr wedi cael ei eni heddiw ym Bethlehem. Ie, y Meseia, Dyma sut byddwch chi'n ei labod e. Dewch o hyd iddo'n fabi bach wedi lapio mewn cadachau ac yn gorwedd mewn preseb. yn sydyn, dyma filoedd o angylion eraill yn dod i'r golwg. Roedd fel petai holl angylion y nefoedd yno yn addoli dim.